Bwskangni April talo hasteo wngnai 2024 bisini Lok Sabha chongbari. Source ni bisingtwi saimankha, Citizenship Amendment Act, CAA, daktino chalu wngsinai 2024 Lok Sabha chongbari swkang hasteo. Phiyaba Citizenship Amendment Act ADC area o chalu wnglak eba chalu wngya. CAA kendro haphangni phasingtwi chalu khlaijakna thangwi tongmani hasteo ADC amchaio tongnai lukurokni bagwi mungsa jwngjal kebengmungrok wngglak. Chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha rwimaya khe kwmai thangdi, thapla chawi komordi. Chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha rwimaya khe kwmai thangdi, ta kebengdi lamao. Nokha somchawi pherang kogwi bo chwng tai kiriliya. Lama himtini busu habwi bo lamtai koroliya. Kubui kothoma swiwi kwlangnai kha kwlamni thwi bai. Chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha rwimaya khe kwmai thangdi, ta kebengdi lamao. Hamjaknai. Chwng bachaphinai. Bachanai. O hano hamjaksinai. Hamjaknai. Chwng bachaphinai. Swbai kwlangnai jwngjal kaichono, hogwi kwlangnai lama kebengno. Mannai, mannai salsa imangno, no. Thwi bo thang bo chwng le khabaya. Hamjaknai. Bachanai. Hamjaknai. O khe tini haikhe phailaijakmani chaya nwngyawi. Twmani bagwi phailaikha, tamni bagwi o jaga aswk chaya nwngyawi salnwi satham romwi saboni bagwi tamoni bagwi nok ahai tini phailaimani. Belai khe hambai chini media friend rokno. Tini bai khe chwng salnwi chini hathai kotor, chini bubagra ringjak hunger strike o mai chayawi dophano phiyoknai hinwi jara uansugwi tongnai rok, nirok jotono phaidi hinwi bubagra ringma bai chwngbo phailaijak. Chwng tini bai hinkhe o jaga o chengmani simi ni, chengmani sai swkangbo chwng haikhe laisiwi tongo. Tei chengmani simi tak jora chwng o jaga no tonglai tongo. Kebo ba waisa wuisu mai ma chaya khe ma thu. Mai cha phano o khwikukno hinkhe baksa ba thangwi ma tongo, hangar chai phano. Omo hai khe no chaya khe chaya phano kwbangma tongnai bo tong tongo. Omo hai khlaiwi chwng tini tong thanglaijak hai se. No sal bwswk le tonglai sinai, tei bophor le mane kwbangma omo no kasunai bo kwbangma tongo, omo kwbangma chajaya bo tongo, omo no tamni bagwi hunger strike tonglai, yang khe Maharaj khe yang Delhi tongwi tongwi no khe tongmani oro hai khe tongo, kwbangma kok swngwi comment rok phaio, no omo no khe tamo sanai. Borok muisu sanai ni omo, jekunu somoi chwng nugo borok no laijakmani nukha hinkhe, laijakna hinkhe borok rok risi aphuru no phaio hai se. Tei kaisa ang sanani muchungo media ni bisingtwi. Tini chini Father of Nation je Mahatma Gandhi, bo si Ahmedabad ni cotton mill strike o 17 din, 21 din tongwi mai chaya hunger strike khaima wngkha hinkhe. Even chwng sai mano jotono Bhagat Singh 116, 116 din kaisa Mianwali jail o bo tongwi chayawi tongmani hinkhe. Even tei kaisa tongkho Jatindra Nath Das, bo 63 days mai chayawi bo thwi thangma hinkhe. Chwng ba kaham khosila tak ba. Chini Tiprasa bai kaham khosi ek dui din se thangkho, nangkhe chwng teibo ma tongnaikho. Hunger strike mane bo chai ma tongnai nangna hinkhe bubagra je nahormani Tiprasa borokno mwthangnai hinwi uansukmano, bono bo chwng success khainani hinkhe chwng ma saktharnai tei chwng nangna hinkhe bo ringphilna hinkhe chwng daily ni bono loge roi ma tongnai. Omo hai khlaiwi ang khe chwng khe ma chongo ta. Kwbangma borok to norokno nindari kok sai tongo comment rogo, hunger strike khaiwi mai chaya khaiwi hai khe tongo, dophani bagwi hai khe tongo. Kwbangma to dophani bagwi tongo hinwi saya borok to omono joking khai se ba mwnwi kothok hai khe se borok norokno nindarwi kok sai tongo comment rogo. Hwnkhe amorokno khe norok tamo sanai? Borok bo phaithwng, borok bo salsa businai. Je borok nogo achuk tongtwtwi comment khai tongnai. Bubagrani kunu hunger strike dalar si, boni kunu success ya, omo hai khlaiwi sui tongnai. Bubagrano ri saiwi, bubagrano sejawi jara kok sui tongnai. Borokni khao bo o kokno salangthwng. Tini chwng oro 2-3 din tongwi phano chwng chini bubagrani bisingtwi chwng solution toi phaima hai khe, nwng khe ba Bangladesh se kha thangnai ba, nwng khe ba Tripura no yakai buini desh se kha thangnai ba. Ang khaimani bo khaimani bo bo nini bagwi khai tongo hinkhe, je khaimani phano khaithwng, khailagra di hinwi nwng jora rw thaio le, nwng bahai khe nok tongtwi comment haya haya sui tongba. Nwng thikna wng rwk di, nwng rwng rwk di, nwng khaimaya hinkhe khainai borok no phano khai rwani bagwi nwng chance rw di hai se. Hambai. Norok khe sabwswk tongnai ba khe? Chwng je bubagra phaiya sak jora, chwngno sa phaiya sak jora, hunger strike no ma tongnai khe chwng hakhe tong tongnai hai se. Khwnamani bubagra to tini jora twi mai chaya kho hinwi khwnao. Tini jora twi se mai chaya kho miyani simi. Hwnkhe tabuk Delhi o le bom hai rok kok rok wngwi tongkha. Manani digi de ba mungsa swk manani digi de na khe hai khe de chini Tiprasa rok le hunger strike khai hai khe de Bormora hatai kotor hai khe de chaya nwngyawi hai khe de tonglai sinai. Nini bom hai kom tong? Bubagrani uporo chwng bubagrano poito chao. Bubagrano chwng believe khaio. Bo sai kwlangkha oro jaga o no. Ang kunu kaisa toi phainai noni bagwi hinwi bo sama bai chwng tini khatungwi naisinai tongo. Even bo toi phaimaliya hinkhe chwng bubagrano pogwi thangsinai hai de. Bo toboi pha phaima thwng, toboi pha phaima thwng. Hai phano bubagra bo chini hani nokphang, o hani malik. Chwng bubagrano thwiya sak jora chwng bubagrano loge roi thangnai hai se. Bahai hinwi chongwi ni chwng o jaga o tini tonglaijago ta joto. Hwnkhe nok khe biyang, pal khe jotono tonglai. Biyang digini wngkha nok khe? Chwng khe Ompi, 41 Ompi constituency ni chwng joto jani ja para, kebo ba Tuiduni, kebo ba Ompi ni, kebo ba Seswa ni, omo hai khlaiwi chwng phaijago. Tabuk jora bwswk jona tong o jaga chaya nwngyawi ba omo hai khe hunger strike o? Chwng joto bwswk phaikha, abo to chwng exact khe samaya. Hai phano chini Ompi ni to prai no margin no prai tongmani sanai 100 above rok tongo. Bahai khe phaiwi, phaiphuru to first phaiphuru to kwbangma no 1000 above phaijak, hai phano tabuk tongrwknai hinkhe omo hai khe tongrwk bai. Kebo ba phaiwi thangphinai tongo. Tei joto mili hinkhe o thwngnai o tini hunger strike tongnai rok hinkhe more than 4000 ni sai kwbang kuk rok wng tongkha. Nok ta phano chaya nungwi tongjak. Chwng twi rok nungo, twi rok ma nungo, tongmungo, chaya nungya no bangkugo hai se. Oro je tongnai rok. Tongnai rok. Hambai ako.